Helo a thorn a chi disgyblion, fy enw I Molly a dwi'n ymgeisio fod yn prif swyddog Ysgol Bro Eden. Dros y blynyddoedd diwethaf, rwy'n teimlo fod y rôl wedi cael ei anghofio am, gyda nifer o disgyblion ddim hyd yn oed yn gwybod pwy yw ei prif swyddog. Felly, hoffwn newid hyn trwy dod â goleuni newydd i'r rôl. Dwi'n deall weithiau gall ysgol teimlo'n ormodus, a gallwn teimlo fel ein bod yn cwympo. Hoffwn i disgyblion teimlo fel gallwn siarad â mi am unrhyw beth. Pyn tips adolygu, awgrymiadau o sut i wella'r ysgol, neu jyst am sgwrs, hoffwn fod yn wyneb cyfarwydd i disgyblion Bro Eden. Y bai fy ymgais yn llwyddiannus, mae yna nifer o pethau o hoffwn geisio ei wneud. Yn gyntaf, hoffwn cael yr ysgol i flaenoriaethu materion bwysig fel bwlio, hiliaeth a iechyd meddwl. Hefyd, hoffwn cael yr ysgol i gynnal diwrnodau abiach a iechyd a lles mwy defnyddiol yn lle ailadrodd yr un themau. Arall, hynod o bwysig i ni fel ysgol wneud yw ofalu am ein amgylchedd. Un peth credaf rhaid wneud yw cynnwys mwy o adnoddau dŵr o amgylch yr ysgol i disgyblion lenwi boteli dŵr, yn lle prynu botel newydd o'r ffreutur pob dydd. Yn lle cael y thorn yn anfon e-byst aneffeithiol am Cymreictod, y mae 99% ohonyn nhw'n amwybyddu, credaf dylem ystyried y prif broblem yn gyntaf. Ar ôl sawl cyfnod clo mae gan nifer ohonom diffyg hyder wrth siarad Cymraeg, felly yn lle cosbi am ein diffyg Cymreictod, credaf dylem helpu trwy sefydlu grŵp gymorth Cymraeg lle gall disgyblion manteisio. Wrth gwrs, mae gen I lwyth mwy o syniadau, ond mwyn cadw hyn yn fyr, neu orffen yma. Felly, os ydych am weld yr ysgol newid am y gorau, cofiwch i pleidleisio amdana fi. Diolch.